Bonjour, mo apel Jean-Michel Mourant. Mwa mem mo ansarz enn ponp fineb ki apel Kapout Limited. E zordi mo rakont zot mo zistwar. Ofet, mwa, mo ti touzour pasione par lantreprenarya. Kan mo ti tipti, deza, mo ti pe vann bann DVD dan lekol. Mo pa pou dir selman ki ti ena lor bann DVD la, parski mo pou gagn problem avek mo mama. Bref, enn zour, mo'nn trouv enn piblisite ki'nn fer mwa gagn enn lide. E sa piblisite la ti dir, "Roul vit, mor brit." Mo dir, "Waw! Me mo pe les kas dormi." Parski si ena bien enn biznes, hein, ki zame pa pou mor, se biznes lamor. Donk, mo finn kree enn ponp fineb, apel Kapout Limited, kot nou ofer bann servis vreman de pwint, hein. Me biensir, nou al enn tipe pli lwin. Wi, wi, wi. Parfwa, ou kone, quand le business ne vient pas à vous, allez vers le business. Sa, se seki mo touzour dir. Donk, ki mo'nn fer? Enn zour, mo dir, "Ok, mo pou pey bann dimoun pou ed mwa dan mo demars." Ki mo'nn fer, par exanp, bann dimoun ki netway bann sirfas inpe glisan dan bann mall, mo'nn pey zot inpe pli ser, mo dir zot, "Eh, met enn tigit pli kres." Koumsa dimoun nek fwit, pak, pof, ok, Kapout Limited isi, met dan serkey, antere. E pa fini, mo'nn al get bann dimoun ki roul vit, hein, bann dimoun ki abitie gagn kontravansion. Mo dir zot koumsa, get sa, pran sa ti pitay la, kontign roul vit. Si ena enn granmer pe travers semin, nek roule twa. Lerla li pak, tchok, pok, pok. Dan serkey kot mwa, met sa dan later, pey mwa, biensir. Donk, la morale de l'histoire, si le business ne vient pas à vous, allez vers le business. E la, aster nou pe fer enn package, enn package kot dimoun la, si li mor deswit, li bizin pey mwa enn depo. Si li mor dan lontan, pa de problem, li pey mwa so mansialite ziska li mor. Package la pe marse, hein? Ah wi! Rosemay, mo explik ou enn kou kouma sa pou deroule, hein? Wi, wi, wi. Alor, kan ou pou sign sa kontra la, ki arive, se ki ou pou pey ou mansialite. Wi. Mansialite la, li pou kouver ou serkey pou kan ou pou mor. Dakor. Li pou kouver ou tom pou kan ou pou mor. Dakor. Li pou kouver laseremoni pou kan ou pou mor. Ok, dakor. Sel zafer, se si ou mor deswit, la ou pou bizin pey mwa le depo, le montan ki ou pou dwa mwa, setadir 795 950 roupi. Ok? Ah, sa mem la, si zame mo pa resi pey sa, pena ase lor mo kont, lerla, li pou pran seki pou mo tifi, non? Wi, li pran lor ou tifi, li'nn fini sign isi, ou trouve? Wi, wi. Dakor? Nou deza ena so kont, nou pou debit li. Me sa pa pou arive. Non. Ou pa pou mor aster la, ou zenn. Ou nou fer enn tes sangin, tousa, tou paret bon. Me wi. Tou paret korek, hein? Ou paret an bonn sante. Bonn sante, wi. Ou pa pou mor aster, alor? Non, ditou pa. Wi, ale, ok, ok, wi. Ale, signe, signe touzour. Ah, la, mo kone mo pran sekirite. Voilà. Fini, fini signe la, hein? Fini signe. Get bien la. Eh, get bien. Ok, amenn dan lamorg. Bonn sante, pena kolesterol, pena diabet, pena non. Voilà, c'était un peu mon histoire, l'histoire de moi-même, Jean-Michel Mourant, propriétaire de Kapout Limited. Alor, si ena kit dimoun ki zot deteste, be, telefonn mwa, sa kapav fer enn biznes pou mwa. Bye bye.